Бӕгъиаты мыггаг равзӕрдысты Хъобангомы, равзӕрдысты Тлаттаты мыггагӕй. Уыдысты ӕртӕ фсымӕр Бӕгъа, Сохъхъыр ӕмӕ Знауыр. Таурӕгъгӕнӕг мын куыд радзырдта, афтӕмӕй, дам, Хъобангомы, зӕгъгӕ, кӕимӕдӕр фӕтуджджын сты, ӕмӕ сын уым сӕрӕн нал уыдис. Ӕмӕ сӕ бӕстӕ фӕлыгъдысты ӕмӕ ахӕм хуызы рафтыдысты Хуссармӕ. Ныртӕккӕ Уанелы сӕрмӕ мардонты къуылдым хуыйны ӕмӕ ӕрбынат кодтой уым. Уым, зӕгъгӕ, иу ӕхсӕв баззадысты, мӕ дыккаг бон ӕфсымӕртӕ дыууӕйӕ иу джызнал, иннӕ та сохъхъыр, махӕн дам ам лӕууӕн нӕй, мах дам авди кӕнӕм ссӕугӕ. Знауыр чи уыдис, уый фӕстӕмӕ фалӕмӕ Сӕгатмӕ аздӕхтис ӕмӕ сохъхъыр та Чысангомы ратӕзӕнтӕм афтыдис ӕмӕ уым ӕрбынат кодта. Бӕгъа чи уыдис, уый уыдис суанон лӕг. Иу къуыри бӕрзвӕтчыгӕн мардонты къуылдымыл фӕсагъдис. Уым цатыр ӕрсарӕзта мӕ джы сагъди мӕ суан кодта мӕ сырды фыдӕй сагъдис. Иу рӕстӕджы бафтыдис Урсуары коммӕ. Ныртӕккӕ хуыйны Бӕгъиаты къуылдым. Мӕ усы бынатмӕ бафтыдис мӕ бынат йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Бадисӕгджы Азмӕлӕнтӕ нӕ уыдис, уӕды рӕстӕджы зӕхх тынг кадавар уыдис ӕмӕ йӕ куы федтон, мӕнӕ сӕрибар зӕххытӕ сты, уым сын хицау нӕй, уӕд джы ӕрбынат кодта. Кӕй хъӕуы хӕзӕвджы сарӕзта, уӕдмӕ бинонтӕ дӕр кодта. Ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ ныббирӕ сты. Йӕ кӕстӕртӕ Кӕзӕнӕй хъӕуы йӕ ном ома Бӕгъа ӕмӕ иу сӕ ис-иу сӕ куы фарста, кӕй байзӕддаг стут, кӕй кӕмӕй стут, уӕд Бӕгъайы байзӕддаг, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ фӕстагмӕ сӕ байдтой хонын Бӕгъиатӕ. Афтӕ йӕ ӕфсымӕртӕ иу сӕгатмӕ фӕстӕмӕ аздӕхтис, уый Знауыр, зӕгъгӕ, уымӕй равзӕрдысты Знауыраты мыггаг, Сохъхъырӕй та равзӕрдысты Сохъхъырты мыггаг. Бӕгъиатӕ Бӕгъиаты къуылдымыл сӕргӕ Кезанӕн хъӕуы тынг ныббирӕ сты, уыдысты ӕртӕ фыды фырты. Уыцы нымӕцы Быдойтӕ, Кӕрчитӕ ӕмӕ Къӕблитӕ. Уыдонӕй Быдойтӕ ӕмӕ Къӕблитӕ сӕхицӕн сарӕзтой мӕсгуытӕ, ныртӕккӕ дӕр уыцы мӕсгуытӕн сӕ бындуртӕ сты уым. Мӕсгуытӕй иу уыдис гӕнах, науӕджы ныртӕккӕ сосдӕр бӕрцӕй ӕнӕпырхгондӕй баззадис Быдойты гӕнах. Йӕ систы бӕрзонд ма хӕццӕ кӕны 34 метры бӕрзӕндӕнмӕ. Фӕстӕдӕр ма Дженуджы равзӕрдис ӕндӕр фыдыфырт Гызылутӕ. Бӕгъиаты къуылдымыл сын зӕхх нӕ фӕкодта ӕмӕ чысыл бындӕр ӕрлыгъдысты ӕмӕ уым ӕрбынат кодтой. Уыцы бынатмӕ абон дӕр хонынц Гызылутӕ. Бӕгъиаты хъӕумӕ ссӕугӕйӕ фӕндаджы былыл ма ис бӕрӕг мӕсыджы пырхӕнтӕ, фӕлӕ мӕсыг кӕй уыдис, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Бӕгъиаты къуылдымыл сӕргӕ Бӕгъиатӕ куывтой ӕртӕ зӕдӕн: Бусондзели зӕдӕн, Рагъыззорӕн ӕмӕ Алардыйӕн. Хӕхбӕсты зӕхх тынг кадавар уыдис ӕмӕ Бӕгъиатӕ мыггаг дӕр фӕстагмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой кӕстӕртӕн нӕ ныббирӕ сты ӕмӕ лисын байдыдтой алырдӕмты. Уыцы нымӕсыджы ралыгъдис мӕнӕ Зары сӕрмӕ иу бынат хуыйны Рагъы хъӕу ӕфсардисчы, уым мӕнӕджы Присмӕ дӕр ралыгъдис. Ӕфсардисчы Хъобангомы дӕр фӕстӕмӕ Хъобангоммӕ сӕ иу хай алыгъдис. Фӕлӕ хабар уый мидӕг ис ӕмӕ Хъобангоммӕ ӕрӕджы афтыдысты. Зӕгъӕм, 1920 азты нӕ советты знӕгтӕ куы ӕрбабырстой Ирыстонмӕ ӕмӕ Ирыстоны хъӕутыл арт куы бандзӕрстой, уӕд Кӕрдзынӕй хъӕу Бӕгъиаты хъӕумӕ дӕр схӕццӕ сты, Бӕгъиаты хъӕу дӕр басыгътой ӕмӕ Бӕгъиаты мыггаг иууылдӕр фӕлыгъдысты Хъобангоммӕ. Кӕрдзынӕй хъӕу зымӕджы баззадысты уым, фӕлӕ дзы сӕ иу хай фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтис ӕмӕ ахӕм хуызы ӕрбынат кодтой Бӕгъиаты къуылдымыл. Кӕй хъӕуы ссыдысты, хъӕубӕстӕ иуыл-иуылдӕр уыди сырд, фӕлӕ адӕм кӕрӕдзи фӕрсы, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой ӕмӕ та фӕстӕмӕ ног сӕрӕн хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Бӕгъиаты къуылдымыл тынг зын уавӕртӕ уыдис, рӕстмӕджы дон дӕр нӕ ссыдис. Сӕ фале ис адагмӕ уӕрги чысыл нугты дон ӕрбауагътой, фӕлӕ-иу сын дӕр-иу сын зымӕгон-иу сын ӕй зӕй фӕласта. Бӕгъиаты къуылдым йӕхӕдӕг ис зӕгъӕнмӕ зӕйсӕрӕн бынаты ис. Чысыл тигъмӕ хӕстӕг уымджын нӕ сӕры зӕй, ӕндӕр иннӕ иуылдӕр зӕйсӕрӕн бынаты уыдис. Фӕнджайӕм азты ӕмбисы уыдаид. Йӕ чызӕй рацыдис ӕмӕ хъӕубӕсты фӕласта ӕрцыдис зиӕнттӕ, уды зиӕнттӕ дӕр дзы уыди, кӕй сӕ бӕстыхӕйттӕ дӕр сын иууылдӕр ныппырх кодта. Бӕгъиаты хъӕу фезӕрдис ӕхсайӕм азты. Хистӕр кары адӕм-иу куыд зыдтой, афтӕмӕй Бӕгъиаты хъӕуы фӕнджайӕм азты ма ссардис ӕхсӕз хӕдзары уыдысты Бӕгъиаты мыггагӕй ӕмӕ дыууӕ хӕдзар та Къомайты мыггагӕй уыдысты. Историон ратӕзӕнтӕ куыд цӕуы бӕрӕг, афтӕмӕй рагӕй фӕстӕмӕ дӕр Бӕгъиаты хъӕу стыр хъӕу нӕ уыдис. Зӕгъӕм, историон гуырӕнтӕ куыд цӕуы бӕрӕг, афтӕмӕй 1730 азты дӕргъы авд хӕдзарӕй фылдӕр нӕ сӕвдис. Ныртӕккӕ Бӕгъиаты хъӕу бынбынтондӕр у ӕзӕрӕг, сӕ фылдӕр сӕрынч, фӕлӕ Хуссары маджы цыппар ӕви фондз хӕдзары ис, ӕндӕрджы нал баззадис. Мӕ фыдымад Бӕгъиатӕй уыдис ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕй Бӕгъионӕй хуыдтой лӕг. Уый ис ӕмӕ ирон адӕммӕ арӕх пайда кодтой мыггагон номӕй. Ӕмӕ, дам, уый афтӕ зыдта, зӕгъгӕ, дам, Бӕгъиаты къуылдымыл, дам, иу бӕлас уыдис. Ӕмӕ, дам, ыл задис авдхуызон сыфтӕры. Мӕнӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уалдзӕджы уыдыстӕм. Мӕ уыцы бӕлас бирӕ фӕагуырдтон, мӕ не ссардтон. Гъеныр чи зоны хус басис, чи, чи зоны йын йӕ бынат нӕ базыдтон, фӕлӕ мӕхи дӕр тынг цымыдис кодта. Кӕйдӕрты ма фарстон, мӕ уыдон та гӕр ӕвзӕнгтӕ сты мӕ, дам, мохтон, зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕм никуы фехъуыстон, фӕлӕ уӕй мӕ фыдитӕ уӕй зыгътой, зӕгъгӕ, дам, нӕ мадтам иу уыцы ныхас кодта. Гъеныр ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, цыма уый къуымӕ кувӕндоны уыдаид. Мӕ хъӕуы сӕрмӕ Бӕгъиаты къуылдыммӕ куы цыдтӕн, уӕд хъӕуы сӕрмӕ иу ставд тулдз бӕлас фӕлдӕхтӕй федтон. Мӕ кувӕндон уыдис уый. Гъеныр чи зоны, уыцы бӕласыл задис авдхуызон сыфы. Мӕ бонӕй зӕгъын нӕ, уымӕн ӕмӕ мӕхи ссӕстӕй нӕ федтон.